üllatavad eelvoorud on läbi ja nüüd võistlevad kõik edasipääsenud maskid esimest korda samal õhtul teineteise vastu. Lahingusse astuvad jänes, sinine ahv, kaheksa jalg, malekuningas, hirv, üks sarvik. Kes neist peab järgmisena end paljastama? Midagi ei ole teha, ma olen sul jälid. Vaadake, ma olen tean, mis asjad. Üllatuste rohke maskis laulja. Pühapäeval kell 19.30, muidugi kolmes.